Hano hai khoi amsa yo lahar pate wi shak dera ja kha khoroknwi Twiprasa Sikla December talni nuchibri salmari 5 sal sarin jorawo khoi thana amsa yo khobja mohabir chomini amsa yo lahar pate wi thangka pate thani bo khoroknwi Twiprasa Sikla sak dera kha Sabimonka Khowaini Brindaban gat bukha thangai tongmani jorawo lahar patikha amsani nuknai rok Koktoma horka horbuthanai brindiarokno horbuthanai brindiarok phaiye khoroknwi sakdera jakno khoi hangko saknai nogo tlangai thangka sakdera rok wngkha Omit Deborma tei Okhoi Deborma borokno khoi hangko saknai nogo tlangkha horbuthanai brindiarok arno boroni saknaimo khlaijagui tongo আমরা পূর্বগঞ্জ থেকে যাইতেছি বাড়ি কোন বাড়ি কোন জিনামন গাছ যাইতে ওই রাস্তায় এমন অবস্থা নাম কি তা অমিত আর এই যে ওই আরেকজন আছে তো তার নাম অক্ষয় কুমার বর্মা বাড়ি হলমতায় তোমার বাড়ি হলমতায় কল্যাণপুর